Oh no, nagbobo pa ka lang lang. I want spaghetti lang lang. Lang lang. I want spaghetti. Lang lang. I want spaghetti lang lang. Asa man si sis? Bakit hindi ko nakikita si sis? Sabi niya nagla-live siya pero hindi ko naman siya nakikita. Bakit ganun? Hindi ko talaga siya nakikita. Lang lang! Oh no, that's lang lang is dugay. Where is Ate Sis? Bakit hindi ko nakita siya? Where are you, man? Hindi na ko siya nakita lagi din. Ay, nag-easy ko. Pakisabi ni Ate Sis nga mag-easy siya. Lang lang, pupo pa lang. Lang lang! I want it spaghetti lang lang. Ayoko kasok ilang lang. Magsuko na pod ko karon sa iyo mo lang lang. Niya mo na pod kong kasukan. Doon suko-suko mi lang lang. Dili lang mag-away na pod ta karon lang lang. Malain na pod ko sa iyo mo. Bis bago pa ta nagbati. Karon iwan na po kong awayon. Dili nagid ko karon sa iyo mo lang lang. Where is your lang lang? May lang lang is pupo. Lang lang is pupo. Lang lang. Pagdali lang lang. I'm waiting. Ano ang dugay naman na lang lang. Uy. Okay. Lang lang. Pastor. Lang lang. Pastor. I want spaghetti. Because spaghetti is yummy. Lang lang magugas kasi mo nga. Lang lang because you're popo. Giaway ko nilang lang. Ganena. Ayoko na away. Karon na-close namin nilang lang. Kaya nagsisorry na silang lang sa ako. Karon, ayan na bang ko naawayon. Hi, Jamigs. In Japan. Hello. Napalubak na ba kita, Ma'am Jamig? In Japan? Ay, pala na pala kita. Lang lang. I'm waiting. You should do, guy. Spaghetti? Yeah, I want eat spaghetti. Oh no, that's antinedar. I don't like sabaw lang lang. Because bug now. I want kuan. Init na sabaw. Nakadugay ni mo lang lang. Uy, nag-waiting gyud ko ba? I like spaghetti. Wow, that's gamay lang. Baka hindi yummy yan. Lang kunti lang. Baka hindi yummy. No, I don't like kutsara. I like tinador. Oh, lara, oh. Nay mo kung sukan lang lang. Awayon na sa kunay mo lang lang Palaaway kayo ko sa ako lang lang. Yun mo din ako na yung awayon. Karon mo na po kong awayon lang lang. Hindi ko mait karon. Ay, lami din spaghetti. Spaghetti. Oh no, your mouth is falling down.
Oh no lang, that's mouth. Rhea is falling down, so ew. Yes, ew. Ako dadang. Hi, Dudong. I miss you, Dudong. Alam, where's naman si Santos? Bigla naman nawala. Lang lang. Hi, Dudong. I love you.